Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, koordena Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, realiza tratamentu saúde gratuitu ba membru PNTL no família sira husi doutór espesialista. Atividade tratamentu saúde gratuita ne'e hala'o iha edifísiu Batallaun Operasionál BOP Caicoli, Dili, hahú kuarta-feira semana ne'e to'o loron 6 fulan Setembru tinan ne'e. Inspetór Jerál Komandu PNTL Superintendente Xefe Carlos Jerónimo iha entrevista hateten, membru polísia barak mak moras hori uluk kedas presiza tebes asisténsia médiku. Ita hotu hatene katak komandu ho nia polítika ida, oinsá atu bele fó asisténsia médika ba membru hotu. Ho nune'e, husi ita-nia klínika halo koordenasaun Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi bele hetan apoiu doutór espesialista sira, ho nune'e ohin sira mai halo ne'e, hahú kedas horisehik, sei to'o dia 6. Ne'e ita espera katak hotu-hotu sei liu konsulta ida-ne'e. Nune'e mós ita hotu hatene katak membru PNTL ne'e uluk kedas barak maka moras ne'e. Entaun ho ida-ne'e ita hein katak bele ajuda ona ba la hamenus membru ne'ebé ke moras. Nia rekoñese ai-moruk balun sei falta, maibé Komandu Polísia liuhusi Klínika PNTL sei halo esforsu atu hetan orsamentu hodi hola ai-moruk. Klínika PNTL mós sempre koordena ho Hospital Nasionál Guido Valadares atu hetan apoiu husi Ministériu Saúde. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.